dapat kanta tayo pa. Sana magbayo na. Nanong sana lumot. Sana yung baba ni Jomer. Awa. Joke lang po. Game blow. Okay. Okay na. Tango nagterpan bro. Nagterpan pero talas hindi kayo malisang na. Lalo din na sino ba? Ito po yung mga bisita ni Camille. Huwag ka kaya makapakinig. Yan po sila. Na yan. Ito po si Boy Fee. Ito po yung happy birthday. Happy birthday. And me. Uy, Mimoyo. Ito. Ito po. Dada rin yun. Simple lang po ang birthday. Basta sama-sama. Para teme mo papanagayan talagang Uy, kay manang gano'n. Hi. ay sa bagay magkusanan mo ng bisaya na. Oo, ka na. Excuse me. Oh, game. Jomer, say happy birthday to Carmela. Happy birthday, Camel. JC, say happy birthday. Ulit. Birthday, Camel. Oh. Onyok, say happy birthday to Carmela. Just say happy birthday. Bakit? KJ naman yung Onyok. KJ naman yun. Siyempre. Happy birthday, Cams. Sabi ko lang kayo. Kate, say happy birthday Happy to Cams. birthday. Lumawin na ka man. Parang sa damo ko. O, tingin. Bilis. Kay ba? Masyado yung kumaba yung video. Ako pa ready. O, ika na mo, baby boy. Happy birthday, Cams. Hindi ako popogiyo. Popogiyo ba? Ante dyan. Ay, dyan. And siyempre, Birthday girlfriend. punta nyo, tanay. Pang pinali ah. Happy birthday to me, ano anta. Cams. Stop doing. Ano yan ba? Nike yan? Say happy birthday na. Masyado na mahaba. Are you crying? Dali ko ah. Kikyak. Balo na. Dali ko yung Hindi kami kasukutan kayo ngayon eh. Di ba kitang takay na pre? Tapos ano, may manuli na lang ano. Oo nga, manuli na lang ang release. Ano ko bro gabi? Hindi alam po. Okay, happy Sana birthday, Cams. Robinson. Di ba? happy birthday, best friend. Ikon. Antay, Cams. Okay, greet na po silang lahat.